Der Lokalcowboy in Lebensgefahr. Hilfe! Hilfe! Ida Sau! Hescht mi budat, hett i di net ins Fassl gsperrt? Wie denn? Mach bitte den Deckel auf. Ich kann nichts mehr saufen. Mein Bierwappen platzt sonst und ich krieg keine Luft mehr in dem Scheißfassl. Ja, ja, Lokalcowboy, derstick oder dersaaf, mir is des blunzwurscht. Des Bierfassl bleibt zu, wie mei Kuhfut, die du do verschmäht hast. Krepiert, du Sauhund! Wie denn? Wie denn? Ich fleh di an, lass mich net sterben. Ich versprich dir hoch und heilig, wennst mich auslässt, wetz ich di so lang, bis die Engel singen hörst. Gusch! Des Bierfassl is dei Sorg. Dein Tod kannst deim Kuhfutscheign Hexennudel verdanken. Drum sag ich lauthals: Mein Beideleit! So, Lokalcowboy, jetzt mach ich den Bierfasseldeckel auf. Knarr, brack. Na komm, spring raus. Oho, endlich bin ich frei. Total bierschwanger, aber gerettet. Danke, lieber Schutzengel. Gern gschehn. Hörst, du bist ja kleiner als ein Gartenzwerg. Und dei Pistolen is größer als mei Hengstnudel. Ich bin das berühmt-berüchtigte Ballermännchen, aber ich erschieß niemand. Jetzt bin ich baff, Ballermännchen. Ich hab geglaubt, du hast die Wirtin angeknallt. Zigmal. Das waren nur Schreckschüsse. Hihihihi. Gut und schön, aber wo ist die Wirtin? Die hat sich so gschreckt, dass in ihr Kuhfut gfallen is. Und wo ist die Kuhfut? Das bleibt Lokalgeheimnis. Komisch. Das klingt wie ein Mafia-Märchen. Ich bin der Pate von der Kuhfut. Noch Fragen? Nie und nimmer, Ballermännchen. Lass die Kuhfut schön grüßen. Ciao.